batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. Kabile kodor wal ehteram, muazzaz samein, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar doros loi, yar agor doros loi munasobot saito saile, agor dorosor adde aziyar dorosor ayat ólor dormiyanot maze zaher. Yar agor dorosor ayat ólor maze munafek ólor hálatore boyan goijje, hítarar bura sajes, ferokbazire boyan goijje. E munafek morotfuain ar maiyafuainde Rosulore, sahabaye keram ólore iza ar tokolif diye de inore boyan goijje. Saat saat e munafek ólor waid ar azabore Allah taala boyan goijje. Toi Kurani uslub mutabek munaseb asé de, Kurani uslub ar torika mutabek Allah taalar ekkán cán ar torika, ottún kafer ólor hotá, munafek ólor hotá hoile, lamattún muttasil musolman ar mumen ólor hotá hoi aiye. Tóile aziyar dorosot maze Allah taala mukhles, imandar morotfuain ar maiyafuaindor hálatore boyan gorer. Ar hítarar ajor adde suwab ar tarar dorjatore boyan gorer. Toi mukhles mumen morotfuain adde maiyafuaindolla ahérotor maze ki suwab adde ajor asé de, híinore boyan di tarár thíkana jonnot de yíanore boyan goijjé. Tóile aijjiyar doros loi, yar agor doros loiyóre munasobot, ayat ólor dormiyanot mazé zahiri alfazottún buzá zar, dehá zar. Aijjar dorosor foóila nomboror ayotor torjuma ar húlasa tofsir. Allah zate pake formadde, e Súratut Toubar 71 nombor ayotor mazé, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Muúmen morotfuain ar muúmen maiyafuain mukhles, ekhlas wala, musolman ar imandar morotfuain ar imandar maiyafuain, بعضهم أولياء بعض. Tará afosor mazé ekzon arekzonor modotgar, muin. Tóile eddúr foijjonto ayotottún buzí faillám, musolman morotfuain, musolman maiyafuain afosot mazé ekzon arekzonolla mukhles dustó ar sóicca hámdordi goróiya. Tóile tarár afosor ze ekkán dustí adde hámdordi asé, e dustí adde hámdordi háles Allalla. Hétolla zahéron, batenon, házeron ar gaebon, zahiri touror uore, batini touror uore, aiddone adde muámikka, hár hálotor mazé musolman morotfuain ar maiyafuain, imandar morotfuain ar maiyafuain afosot mazé ekzon arekzonor dustó, ekzon arekzonor rofik, ekzon arekzonor muin ar modotgar. Tóile musolman ólor, imandar ólor afosor hámdordi adde dustí mohós Allar waste de tolla, tarár dustí adde hámdordi hámica fayedar tá, baki tá. Hétolla muúmen mukhlesor alamot yián de, iman adde amolot tará Allaré razi goríbolla iman ané, amol goitté yó Allaré razi goríbolla goré. Hé etebare iman adde amole soler hás óilde yián afosor mazé dustí adde muhábbot foida gorón. Afosor dustí adde muhábbot foida ó iman adde amolor zoriya. Zendilla niki Kurane Kerimor arek ayator mazé Allah Taala formaiye, "سيجعل لهم الرحمن ودا." Ze manúic ókkole iman ainné ar amole soleh goré, Allah Taala tarár afosor mazé kolbi muhábbot foida gorí dibou, géri dustí foida gorí dibou. Tóile ehón añárar zomanat mazé musolman ar muúmen ólor afosot mazé ekkán géri dustí ar taalluk, hámdordi, ekzon arekzonor muin ar modotgar noó de, añárar imanot amole solet mazé kutahi ónor zoriya musolmanor afosot mazé taallukatot mazé disturb óiye de. Bolke musolman ar muúmen ókkol agarazor tabe boinné de tolla, tóile iman adde amole soler maiddome Allah Taala ze ekkán muhábbot adde hámdordi foida gorí de, E hándorodi edde muhábbot foida no ódde, añárar iman pakka, kamel, mukammal no ódde, añárar amol, amole saleh, en amol ze amole jonnotor salahiyot raké, en amol ze amole de asé afosor hándorodi ar dustire géri hísafe taalluk foida gorí de, héndilla amol no ódde etolla añárar afosot mazé dusti adde dustir zagat mazé ducmoni, hándorodir zagat mazé niforot, toi añárar dormiyanot mazé foida óiye de, etebare de asé mani efterak, entecár foida óiye goi, ettefak ar ettehad añárar torfottún giyói de. Tóile eddúr foijjonto ayotor tukura yíanot mazé ekkán kabile gour hotá, beci báfi soónor hotá. Yar agor dorosor ayotot mazé munafek ólor sombonde Allah formaiyé, "Ba'duhum min ba'd." Tarár bas, bas loiyóre dusti. Tarár dusti accíl de hándani taallukat, hásobi adde nosobi taallukat loi, mofad adde agarazore sámne rakí, hándorodi adde dustire kaim goittó. Yar mukabel mumen ólor zikir goríte Allah taala ki hoiyé? "Ba'duhum auliya'u ba'd." Musolman ólor ze ekkán hándorodi ar dustidari asé, afosor taallukat asé, afosor rawabet asé, mohos hándani echterakor uore no, agarazor uore mobni no, bolke ekhlasor uore, Allar waste hándorodi adde taalluk ar dustidari. Tóile munafek ólor ze ekkán hándorodi asé, dustidari asé, ítarar taallukat ar tarár rawabet mohos hándani echterakor uore, yáto agaraz adde mofador uore mobni. Hétolla tarár afosot mazé zaiyóre toi nattefak óibar asé, tarár anjam de asé, hóraf óibar asé. Toi tarár dustidari adde hándorodir sómara murottob no. Ze dili dustidari adde kolbi hándorodir taallukor uore ze sómara murottob ó, hín munafek ólor, kafer ólor, mucrik ólor, yuhud adde nosara ólor hándorodi adde afosor taallukator mazé ín foida no. Mumen zetará asé, musolman zetará asé, ítara ekzon arekzonor mukhles dusto ar sócca ar hámdorod dusto bone de kiyólla, sirif Allar waste dusti gore de tolla. Tóile eddúr foijjonto ayotot buzí faillám de, musolman hoóde íba afosor mazé ekzon arekzonor muin ar modotgar. Zendilla niki hádis corifor mazé rewayot ól aiccé, Hozorot Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhuttún uggwá rewayot asé, "المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا." Sáre musolman ekzon arekzon loiyóre mesal ekkán emarar dhoilla. Emarar ek híssaye dusára híssare takot foóñsa. Ekkáne arekkánore bol de, ekkán arekkán loi mile, milonor zoriya ekkán mozbut dhebal bone. Héndilla Hozorot Nouman bin Bocír rodiyallahu taala anhuttún rewayot asé. Héndilla aró mutaaddod beci beci rewayot ól asé musolman ólor afosor hámdorodi ar taallukator sombonde. Toi yiánti Allah taala e musolman ókkolor, imandar ókkolor fassán ausafore, sefatore boyan gorér. Ek nomboror mazé musolman hoóde íba, mumen hoóde íba ekzon arekzonor muin ar modotgar failam. Dui nomborot Allah formadde, "يأمرون بالمعروف." E mumin morotfuain ar maiyafuain de ekzone arekzonoré bálair hókum goré, imanor torof dawot de, hudude córoiyar pabondi goríbar hókum goré, nawahittún estenabar hókum goré, awameror emtesalor hókum goré. Ze ham goríle ajor adde suwab thíki aiyé, ín goríballa mumin ókkole ekzone arekzonoré hókum goré. Ze ham goríle Allah adde Allar Rosul razi ó, akerot boni aiyé, endilla ham goríballa mumin ókkole hókum goré. Zendilla Allah formadde, "Ya'muruna bil ma'ruf." Mumin ókkole ekzone arekzonoré bálair hókum goré. Tesara nomborot, "Wa yanhauna anil munkar." Buraittún ruké. Kufuri gorér, cirik gorér, nefakor uore asé, hásodor uore, bukzor uore, kinar uore asé. Hudude córoiyar pabondi no gorédde ítararé pabondi goríballa buli order goré. Allar naformani óde hé doronor hamottún ruké. "Wa yanhauna anil munkar." Allah adde Allar Rosule mana goijjé de hamottún basi táiballa buli, no goríballa buli ore de asé hókum goré. Mana goré buraittún, burai hotáttun. Tóile munkarottún murad ze ham goríle Allah adde Allar Rosul naraz ó, hudude córoiyar hélaf ó, endilla ham no goríballa mana goré. Yar baade zaiyóre mumin ókkolor aró sefat boyan gorédde, "Wa yuqimunas salat." Namazoré kaim goré, ekamote salat goré. Ze woktor namaz hé woktor mazé faraez, wajibat, sunon ar mustahabbator reayet gorí, tadile arkan loiyóre hushu huzur sáñte ada goré. "Wa yuqimunas salat." Namazoré kaim raké. Aró ekkán sefat Allah taala boyan gorédde, "Wa yu'tunaz zakat." Ar zakatoré ada goré. Mali hukukat, mali hók ada goré. Allah taala zaré mal diyé, sombot diyé, doulot diyé, e córiyotor usul ar kaida mutabek zar uore zakat wajib óiye, zakat ínoré no diyóre bon gorí no raké, gorib gurubar hók, córiyote Islamiyar hók ada goré, malor zakat ada goré. Yar fore Allah taala formadde, "Wa yuti'unallaha wa rasulah." Ar Allah adde Allar Rosulor etaat goré. Allah hoiyé de hoó mutabek zindigi guzare. Rosule hoiyé de hoó mutabek zindigi guzare. Allar hókumoré fura goré, Rosulor sunnotoré bajaburi goré. Goiyá Allah adde Allar Rosulor hókumoré fura goré, Allah adde Allar Rosuloré razi goríballa cesta goré. Tóile ayat ibár mazé Allah taala mumin ókkolor fañssán sefatoré boyan goijjé. Ek lombor sefat boyan goijjé de mumin hoóde ibá ekzon arekzonor rofik ar dusto. Dui lomboror mazé ekzone arekzonoré bálair hókum goré, buraittún ruké. Tin lomboror mazé namazoré kaim goré. Sair lomboror mazé zakatoré de. Allah adde Allar Rosulor hókumoré mane. Tóile sair lombor mazé zakat de, fañs lombor mazé Allah adde Allar Rosulor hókumore mane, iín óilde de asé muúmen ólor sefat. Yar agor dorosor, aijjiyar dorosor ek ayot zibá ehón torjuma ar tofsir gorír, ayot ibár tinnó ayotor age Allah taala formaiyé de munafek ólor hásolotore, bura hásolotore boyan goijjé. E munafek ólor hásolotore boyan goijjé de héçe bútottun tarár sairgán bura hásolot. Ek nomboror mazé itará beggún nefakot mazé ar amale hóbisa ada goronot mazé, beggún nefak ar kufirit mazé, amale hóbisar mazé ek dhoilla. En hoiyé. Dui nomboror mazé kufiri gorat, naformani gorat, ar Allah adde Allar Rosulor, Allah adde Allar Rosulore nomanat, naformani gorat mazé ek dhoilla en hoiyé. Fúañti fúañti Allah adde Allar Rosulor tokzib goríbar hókum goré. Burair hókum de, nekittún ruké. Tin nomboror mazé iman anonottún, Allah adde Allar Rosulore tosdik goronottún mana goré. Sair nomboror mazé Allar rastar mazé hóssa goronottún tarár hátore bon raké, toó hári nofariyóre zudi óre kessú kodor dileyó tará ínore gunári der buli buzíyóre dilore tong goríyóre goré. Tóile yar ayotor tin ayot agor ayotor mazé Allah taala munafek ólor sefate zomima sairgánore boyan goijjé. Aziyar dorosor ek nombor ayotor mazé Allah taala muúmen ólor sefate hamida fañssánore boyan goijjé, ziínore ehón agottún boyan gorá giyé. Yar baade Allah taala formadde, أولئك سيرحمهم الله. Ulaika zomiror morja, uo manúic, ze manúic óle Allah adde Allar Rosulor uore iman raké, kobor, hácor, nocor, pulserat, jonnot, jahannam, yáni ziínor uore iman anon lazem, iínor uore iman ane, bálair hókum goré, buraittún ruké, ekamote solat goré, zokatore ada goré, Allah adde Allar Rosulor etaat goré. E itará, e sefat loiyóre muttosif asé de hé doronor musolmanor morotfuain adde maiyafuain íin. Allah formadde, سيرحمهم الله. Ankorib Allah taráre rahám goríbo. Duniyar mazé Allah taala háyate toiyaba bokcíc goríbo. Duniyar mazé Allah taala tarár Islamore muúmikká barái dibo. Tarár janor hefazot goríbo, izzotor hefazot goríbo, Allah tarár malore hefazot goríbo. Duniyaittú zonor fore ziyán akérotor zindigi asé, yíanore tarálla izzot adde azmotor sáñte asan banaiyóre lasottú zaiyóre Allah taala jonnot bokcíc goríbo. E jonnotot zaiyóre Allah taalar razamondi bokcíc goríbo. Tóile Allah zaate pake formadde, أولئك سيرحمهم الله. Allah tabaraka wa taala e sefat loiyóre muttosif asé de manúic íinore ankorib rahám ar korom goríbo. إن الله عزيز حكيم. Jumla ismiya. Cúruttún ismo inna takidolla ziba zikir gora za, ibáre aní Allah zaate formadde, cúba sára hotá, geranti diya hotá, Allah taala zat aziz, zibá beggúnor ottún kudorotor etebare, taakotor etebare, elómor etebare, hár hár etebare uore, zibár ottún honíkiye zitoiya nái, zibáre honíkiye mogolub goróiya nái. لا يعجزه شيء عن إنجاز وعده ووعيده. E muúmen ólolla ze wada der, wada fura gorónoré honíkiye rukóiya nái, ze munafek ar kafer ólore azabor wada gorér, munafek ar kafer ól loiyóre Allar naforman ókkolore azab dibo hoi ze ekkán wada gorér, e wadaré rukóiya yó honíkiye nái. Tóile hé etebare, إن الله عزيز, becók Allah taala aziz, zibá galeb, zibár uottú honíkiye zitoiya nái, zibá kadere mutolok, zibá ziyán goittó sai yían gorí fare, فعال لما يريد. Tóile Allah taala muúmen ól zetará Allah adde Allar Rosulor etaat goré, hítararé ze wadar, tarálloi ze wada diyé, wada yían fura yó gorí zaibou. Honíkiye muúntu rukít nofaribóu, rukawot dháli nofaribóu. Kafer ar mucrik ar munafek ól loiyóre ze waidoré zikir goijjé, ze wada diyé waidor, hé waidoré rukóiya yó honíkiye nái, Allar wada fura óiye zaibou, Allah gorí yó zaibou. إن الله لا يخلف الميعاد. Allah taala nizor wadaré hélaf nogoré. Aró ek ayator mazé Allah formadde, ومن أوفى بعهده من الله. Allattún aró wadaré fura goróinna honnúa óit fare. Hé etebare Allah taala zar hókkor mazé, zetarár hókkor mazé zendilla wada goijjé, háiror goijjé, azabor goijjé, héndilla háiror wada háir hísabe fura gorí zaibou. Ze waidor wada goijjé, waidoré, azaboré diyóre fura gorí zaibou. Hakim. Hakimor maána hékmotwar. Hakimor maána Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alai tafsir gorédde, حكيم أي لا يضع شيئا إلا في محله. Allah taala zar zagat mazé taré raké, zaré zendilla azab diya foré, zaré zendilla azor adde suab diya foré, dorja raká foré, héndilla Allar elóm motabek, hékmot motabek diyó zaibou. Yar baade Allah taala 72 nombor ayator mazé formadde, وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Allah tabaraka wa taala wada goijjé muúmen morotfuain loi ar muúmena maiyafuain loi. Tóile musulmanor morotfuain ar maiyafuain loi, imandar morotfuain ar maiyafuain loi Allah wada goijjé dé. E imanor adde amole soaler, Allar adde Rosulor etaat goijjé dé yíanor bodolat mazé Allah ki dibou akérator mazé? جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah taala jonnot bokcíc goríbou, ze jonnotor nisottún nahár ókkol jari tákibou, dudor nahár, modúr nahár, córabor nahár, fanír nahár, ziínor ausaf ólore boyan goittó sailé lamba óibou, hé etebare de asé ikká hoó nozar. Tóile Allah taala muúmen morotfuain ar maiyafuaindór loi wada goijjé dé jonnotor, ze jonnotor nisottún nahár ókkol jari táibou, خالدين فيها. E muúmen morotfuain ar maiyafuain hé jonnotor mazé hámica hámicalla, hámica hámicalla, la nehaya, címa sára, hód sára ekkán de asé zindigi, hé jonnotor mazé tará haçaibóu, hámica hámicalla tará hé jonnotor de asé báki bonibóu, jonnotor rahaic, jonnotor de asé mani, jonnoti goróiya hísafe, jonnotor bácinda hísafe tákibóu, خالدين فيها. Tará hámica hé jonnotor mazé táibou, honó woktor mazé taráre jonnotottún Allah neelai nofélaibóu. Yar baade yó Allah formadde, ومساكن طيبة. Ar pakiza gór ókkol, pakiza kuthá ókkol, pakiza gurfa ókkol, pakiza jonnot ókkol, ze jonnotore Allah taala ala bala dami, ziín manúic ókkolor sóge no deké, hane no fúne, dilot no guzore de, héndilla héndilla cis loiyóre toiyar goijjé de, héndilla héndilla cis ókkol jonnotor bútore raikké de, héndilla jonnotor maskan ókkol, masakin ókkol Allah taala dan goríbo. ومساكن طيبة. Ar Allah zate pake nofis mokanor wada gorí raikké mumin morotfuain adde maiyafuaindólla. Pakiza gór ókkol. في جنات عدن. Jonnote Adonot. E jonnote Adon hoilé Adonor maana baki. En jonnot ze jonnot hámica baki tákibo, ziyán furai no zaibo, ziyán hótom no óibo, furan no óibo, hámica hámica tákibo. في جنات عدن. Adonor bagator mazé. Jonnote Adonor baganor mazé tará hámica tákibo. Tói ek koul motabek Adonor tofsir, Adon hoóde jonnotor mazé ekkán hás zagar nam. Ar ek koul motabek Adon jonnotor sifot. Héndilla rewayot ólor mazé aiccé, jonnote Adonor sombonde sahabaye keram ólor bútottu baáz sahabiye Rosulottún sual goijjé, أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: ومساكن طيبة في جنات عدن. E ayotor e tukurar sombonde sual goijjé ar Allar poigambore formaiye, قال: قصر من لؤلؤ، في ذلك القصر 70 دارا من ياقوتة حمراء، في كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء، في كل بيت 70 سريرا، على كل سرير 70 فراشا من كل لون، على كل فراش زوجة من الحور العين. Héndilla arek rewayotor mazé asé, في كل بيت 70 مائدة، على كل مائدة 70 لونا من طعام. Tóile inor mani gorídde óile lamba óibo de tolla no hoóir, tóile Allah zate pake e mumin morotfuain adde maiyafuaindólla buli, hámica hámica táibolla buliyóre jonnotor toiyar gorí raikké, ze jonnotor nisottún nahár ókkol zari sari tákibo, e jonnot de asé hámica baki tákibo, hámica hámica baki tákibo. Yar fore Allah taala formar, ذلك هو الفوز العظيم. E jonnot fai Allar razamondi hásil gorí faronnan, Allar razamondir malek ar girós boni faronnan bodda kamiyabi. Duniyar kamiyabi héto boro kamiyabi no, in fani kamiyabi. Zin sondo dinna sobse boro kamiyab o manúic óibo, zendilla Allah taala arek ayator mazé formaiye, من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ze Allah adde Allar Rosulor etaat goríbo, manúic íba garanti diya de asé kamiyab óiye. Arek ayator mazé Allah zate pake formaiye, ومن زحزح عن النار فقد فاز. Ze manúiccúare jahannamottún dure gora giyé, yáni jahannamottún basa giyé, nizor iman loiyóre ar amole saleha loi, Allar rahámot loiyóre de asé jahannamottún basi jonnotor hókdar girós boni faijjé. Manúic íballa bodda kamiyabi, ذلك هو الفوز العظيم. Yián óilde bodda kamiyabi. Tóile Aziyar dorosor mazé e duwá ayatoré de asé torjuma de tofsir húlasa bafe gorá giyé. Foóila cúrur ayatottún buzí faillám de, musolman morotfuain ar maiyafuain, imandar morotfuain ar maiyafuain baáz baázor moin ar modotgar, dustó ar rofik. Zendilla Allah taala arek ayator mazé formaiyé, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. رحماء بينهم. Afosot mazé ekzon arekzonor loiyóre rehám korom goróiya, ador adde muhábbot rakóiya, nize nahái arekzonoré háboiya, isar ar hámdordi gomhóari goróiya. Kiyá? Ze muúmen morotfuain ar maiyafuain de iman ainné de uggúa zat asé, íba ek zat, ze asmani kitabor uore amol gorér, íba óilde Kuran ek. Asmani kitab ól ziín asé, ín beggúnor uore alossoba iman ana foribó, kintu amel hásiyote e Kurane Pakor uore de asé pabon ówa foribó. Hákikoton afosot mazé zodi ore imandar ólor afosot mazé dustí ar hámdordi, taallukat ar rawabet zodi geri kayem goittó mone hoódde óile, balair hukum goróinna bana foribó, buraittú ruka foribó, namazore kayem gorá foribó, zakatore ada gorá foribó, Allah adde Allar Rosulor etaat gorá foribó, tóile garanti diya hítarar uore Allah zate pake rahám goríbo. Allah taala musolmanore, imandar ólore, ezzon arezzonolla hámdordi goróiya, muhábbot goróiya, dustidari rakóinna, goróinna banaibálla, bonibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Aró Allah zate pakor forman, في جنات عدن أي إقامة. Hámica hámica ekamot gorí faribó de jonnotot. Ziyanottún neela no foribó, ziyanot mazé honó kisimor ocánti ar perecani no táibo de. Héen ekkán jonnotor mazé hámica hámica tákibo. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumattún eggúa rewayot asé, zibá Roisul Mufassirin, zibár sombonde Nobi Akrom sallallahu alaihi wasallame asmani elom, kitabi elom Allar fokkóttun dibálla dua goijjé, اللهم علمه الكتاب. Tóile Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuttún eggúa rewayot, jonnotor anctowán tobka, jonnot anctowán. Ekkán óilde Darul Hulde. Dusára nomboror jonnotor nam óilde Darul Karar. Tesára nomboror jonnotor nam óilde Darus Salam. Cóuta nomboror jonnotor nam óilde Jonnate Adon. Fañswá nomboror jonnotor nam óilde Jonnatul Mawa. Só nomboror jonnotor nam óilde Jonnatul Hulde. Háñt nomboror jonnotor nam óilde Jonnatul Ferdous. Ancto nomboror jonnotor nam óilde Jonnatun Naim. Tóile Allah zate pake e imandar morotfuain adde maiyafuaindólloi ze jonnotor wada diyé, e jonnotor de asé sefat ól, ausaf ól, Allah zate pake nize húde boyan goijjé, Allar poiyambore aró beci wazahator sáte sáf goríyore hádis corif ólot mazé beci boyan goijjé de asé. Yar fore Allah tabaraka wa taala formadde, "ورضوان من الله أكبر." E Allah taala jonnot donor fore, jonnotor bútore bonda óle no fúne de, no deké de, héyalot no guzóre de. Zendilla hádise kuddusir mazé asé, Allar zaate boyan gorér, Rosule rebayet gorér. Allah formadde, "أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Hén jonnat donor foreyó, "ورضوان من الله أكبر." Ar Allar razamondi, Allah bokcíc goríbou. Yián óilde hókkol nemot ólor uottún sobse boro nemot óilde Allar razamondi. Jonnotot de aró mafiha za jonnot ól asé, nemot ól asé, iín beggúnottún aró bodda baraiya nemot óilde Allar razamondi. "ورضوان من الله", Allar fokkóttun razamondi, Allah razi ónnan jonnoti olar loiyóre akbar, akbar. Tamam tor nemot ólottún aró bodda. Yáni, "أعظم من ذلك كله." Tamam tor nemot ólottún aró bodda óilde Allah taalar razamondi. Zendilla hádis corifor mazé asé, e jonnoti olar loiyóre Allah taala razi óibo de yián, Allar razamondi bokcíc goríbo de yián, tamam tor nemot ólottún aró bodda de yián, hádis corifor mazé aiccé. Zendilla niki rewayetor mazé aiccé, "إن الله تعالى يقول لأهل الجنة." Cúba sára hotá Allah taala hoibó jonnoti olaré, "هل رضيتم؟" Ó mor jonnoti ól tuáñra, mor bonda ól tuáñra razi óiyo né? En hoibó. "فيقولون", hé ottór mazé jonnoti ola hoibó de Allaré, "ما لنا لا نرضى." Keén óiye añárattún, añára razi kiyá no óitam, añára razi óiyi. "وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك." Ó Allah, tui añáráre edúggún nemot dan goijjós, zedún nemot añáráre diyós, endilla tor mohlukat ólor bútottún honókiyóre no dos. Arek rewayetor mazé aiccé, "ألم تبيض وجوهنا وتنجنا من النار؟" Ó Allah, tui añárar cehéráre monuwor no gorós né, añáráre jahannamottún basaiyós de no né? Tui añáráre muktalif kisimor becumar hód sára héyalot no aiyé de, no dekí de, no fúni de, héndilla nemot añáráre dan goijjós, añára razi kiyá no óitam? Hén hoibó. Yar fore Allah taala hoibó jonnoti olaré, "فيقول أنا أعطيكم أفضل من ذلك." Añí tuáñráre di de nemotottún aró bodda ekkán nemot, fozilot wala ekkán, baráiya bodda ekkán nemot dibálla añí tuáñráre sair. En hoilé قالوا, jonnoti ola hoibó de, "أي شيء أفضل من ذلك؟" Ó Allah, añáráre iman aníle, amol sóale goríle, tui jonnot dibi hoilé, jonnotor naze nemotor muktalif kisimor nemot ólor te asé, mani tarif ól tui goijjíli, añáráre iín to beggún diyós, iínottún ar ekkán ki behétor óibo, ki afzol óibo, en hoibó. قال, étun Allah formaibó, "أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا." Añí tuáñrar uore razamondi hálal gorí dir, añí tuáñralloi razi ói giyí goi, tuáñralloi ar honó woktor mazé añí naraz no óiyum. En hoiyóre Allar zaate pake e jonnoti olar uore razamondi bokcíc goríbo, Allar razamondir de asé elan jonnoti olaré gorí fúnaibó. Hé woktor mazé jonnoti olattún jonnotor mazé zedún nemot ól loiyóre tará de asé ayaci húci jonnotot gorér, hín beggúnottún aró bodda nemot Allar razamondi de yián de asé tará buzí faribó, tará de asé lattúe faibó. Hé etebare Allah taala formadde, "ورضوان من الله أكبر، أعظم من ذلك كله." Allah taalar razamondi tamam tor jonnotor nazo nemotottún aró bodda.